Vincent! Vincent! Vincent pa la, ki to le? E to pe al Port Louis ar Vincent la? Wi, kifer? Eski to pas parti bazar? Pran patol pou mwa. Non, mo pa bazar mwa, premierman, ena Covid, li ferme, apre li pi, mo pa la. E! Li pa pi, ok? E li form parti nou patrimwann. On en parle. Ki to pe koze? Vincent, normalman, res trankil. Res trankil, riye. Kan to al dan Port Louis, se enn baz ki to pa kav rate pou so variete kouler, so variete prodwi e sirtou pou so loder ki kapav relev lemor parfwa. Bazar Port Louis existe depi 1839, a lepok britanik. Li trouv lari Farquhar dan enn landrwa ki ti apel avan le Bassin des Chaloupes. Me avan li vinn la kot li ete zordi, li ti dan de lezot landrwa. Premierman, li ti parti Jardin de la Compagnie. E apre, li'nn bouze pou vinn la kot Teat Port Louis ete zordi. Sa bazar la, li ena enn listwar mari ris. E sirtou, li'nn konn plizier dimoun de plizier zenerasion. Par exanp, sa se enn foto ki dat de 1923. E lor la, nou gagn enn apersi lavi a lepok kolonial. Sa lepok la, se bann travayer angaze, bann komersan ek bann agrikilter ki ti form pli gran parti lapopilasion. E zisteman, se zot ki ti plis frekant bazar Port Louis. Le marché s'est développé au fil des années et a connu l'évolution de la population mauricienne, mais a aussi connu des hauts et des bas. Le plus récent étant l'incendie de 1999 qui avait endommagé une bonne partie du bâtiment. Wa dire mwa, mo ti anvi donn zot plis detay lor la, mwa. Me mo pa'nn gagne. Donc, si vous avez d'autres informations concernant l'incendie, n'hésitez pas à les mettre en commentaire. Bien sûr, bann la inn rekonstrir bazar la an 2004 e erezman, zot inn konserv lansien striktir ki pa ti andomaze e zot inn azout bann nouvo batiman avek de plan bien presi afin de conserver l'authenticité des lieux. Fun fact, laport bazar, laport ki touzour la zordi, se enn laport an fer forze ki ti dedie a larenn Victoria. E sa laport la la depi la première construction du bazar. La structure actuelle du marché a plus d'espace pour accueillir plus de marchands, plis dimoun. Bon, mem si la ena Covid, kouma dir, bazar ferme. Me bon. Bref, sa batiman la form parti nou ris patrimwann. So tapaz, so loder, so kouler pou form azame parti kiltir morisien. C'était le 12e épisode de Kiete. Wi, li ti enn tigit pli kourt ki dabitid, me sa ariv kan, kouma dir, mo pa gagn ase linformasion lor enn topik. Mais bref, le thème d'aujourd'hui nous a été proposé dans les commentaires. Parski wi, mo lir zot bann komanter. Donc n'hésitez pas à mettre d'autres idées dans les commentaires et je ferai une vidéo avec. Peut-être. Quant à moi, je vous dis à la semaine prochaine pour un autre Kiete. Ciao.